rongo ki te mata o te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmine. E te Matua kaha rawa nei rā mātou wau nā pononga e koropiko nei i mua i to aroaro i tēnei wā, i tēnei hāora me te aha me ngā kupu whakamoemiti whakawhetai atu ki a koe mō te pātanga mai o tō ringa manaaki, tō ringa mākohakoha kia whakatere pai ai ngā nukuhanga, ngā nekehanga, ngā pōiriiritanga o tēnei o ngā huihuinga ā ko Te Matatini e. Kia kite anō ai mātou, ana, i a Hine Raumati, i a Hine Rēhia, a Tāne Rore e mahi nei i wā rātou nā mahi ko te kapa haka tēnā. Ko te inoi i tēnei wā ki a koe, ana kia pā anō mai te ringa kia hoki pai ai te whānau ki ngā kāinga ki ngā wāhi e hiahiatia nei e rātou te tae atu, ā, kia hoki pai mai ki konei ki te raho o te rangi piere, te kaitao o Rangiipare hei apōpō rā. Tuturu, ko koe te tīmatanga, tuturu, ko koe te whakamutunga o ngā mea katoa. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Kia ora whānau.